daripada antaranya adalah umum. Dibuat ulang ke dalam yang umum lagi sempurna. Luar biasa ahli sunnah wal jamaah. Lalu karindasan al-maqsudu minhu rabtun nadran wa taqyidul sultan wa ghairi minal awam. Ini karingkasan ahli sunnah wal jamaah. Rabtun nadran wa taqyidul sultan wa ghairi minal awam. Wa ghairi atas kepada tawam. Rabtun nadran menghubungi ulama-ulama wa taqilud dhagam menjauhi orang-orang jahil wa ghairihim dan yang lain dari orang jahil minal awam daripada orang awam. Nah inilah perjalanan ahli sunnah wal jamaah. Bakawan lawan ulama berjauh dari sunnah. Itu anunya maksudnya tujuan. Kalau sudah bakawal ulama, nang bersifat ilmu siapa? Nang bersifat ilmu siapa? Allah jadi dekat sudah lawan nang bersifat ilmu. Kalau bakawal ulama dekat dengan nang bersifat ilmu. Siapa nang bersifat ilmu? Beratan. Wala tasra'anna an-nas mukhtalifun fid-din itu lima faham. Kita kada boleh ragu-ragu bahwa manusia ini ada sama dan hajatnya bujur. Ya kan? Anak ada pulkan, ada kai, ada dato kan kada sama. Apalagi masalah agama, nah jadi kada sama. Dato kalampayan ya lawan kita sama. Lalu dato kalampayan ya ampun daerah Martapura. Samunyaan orang yang tinggal di Martapura ini termasuk di dalam daerah dato kalampayan, jangan bersombong-sombong. Sorong di daerah orang, sorong berada di daerah orang. Jangan bersombong-sombong kalau katakan anak ampun daerah. Anak cucu kalampayan jangan bersombong-sombong juga, ingatkan dato sorong nang hebat sorongnya ada. Wallahu a'lam. Kalau kau nyambung lagi lunar tamang kali apakah. Alhamdulillah ulun awal hari ini ngalah menyampaikan kitab dan ulun bisa rumah tanggaan kekeluargaan, minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal dunia akhirat. Minta doakan mudahan ulun sekeluargaan diberi Allah selamat dunia akhirat. Terima kasih. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم افضل ما قلت انا والنبي من فضله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عليها نحيا وعليها نموت بها نبعث إن شاء الله تعالى آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن. اللهم يا مولانا يا كريم يا مولانا يا رحيم يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت نسألك أن تدخلنا ومشايخنا وزوجاتهم وذرياتهم ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وأزواجنا وأهلنا وذرياتنا وجيراننا أجمعين في زمرة عبادك الصالحين وأدخلنا وإياهم جنة الفردوس بغير حساب يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقدير الأولون وسلم keberkahan banyak-banyak meminta ampun, minta ridho, minta maaf, minta halal dan minta doakan mudah-mudahan ulun keberkahan dari Allah selamat dunia akhirat. Astagfirullahaladzim.
الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بنية قبول تمام كل سؤال محمود وإلى حضرة سيدنا ونبينا محمد وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وسلم زمن الله من أهل بدر الكرام والصحابة والتابعين وتابع السبيل من العلماء والصالحين وصلنا وعلى النصري وسند المقدس الشيخ محمد محمد بن عبد الكريم السمن المدني رحمه الله وجدنا الشيخ محمد وشاشه بدعم بلا كلام طيب البنجري والشاهي ومن تشكل الأنوار وإسماعيل البنجري في الأرض جميع مشيئتنا ومعلمنا وأهلنا ومهدنا وقرابتنا وذريتنا وإلى أرض جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين بأن الله تعالى الكريم يتغشاهم الرحمة والرحمة علينا وعلى أزواجنا وذريتنا وجيرتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة وعلى أن الله يرزقنا وأزواجنا وأولادنا وذريتنا وجيراننا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والإقامة وحسن الخاتمة وشفاء العاجل من الأمراض والباطنة والظاهرية والروحانية والجسمانية وأفضل الأمور إذا فوق 100 سنين يصلح كامل وعافية كامل يعني كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين وحسن الخاتمة عند الموت في خير والعافية وأن الله لا يعذبنا وإياهم في الدنيا وخير الرزق في القيامة ويدخلنا وإياهم بفضله وكرمه ورحمته جنة الفردوس بغير حساب على هذه النيات وعلى كل ما نوى به سلف الصالح إلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرب كتب ويقيم عبد العابدين إلى الجاهلين رضي الله عنه وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه المقصود منه ربط النظام وتقييد الطغاة وغيره من الأعمال. Bermula yang dimaksud daripada thariqat Alawiyin atau thariqat Ahlus Sunnah wal Jamaah yaitu dua. Pertama, menghubungi ulama-ulama. Nomor dua, menjauhkan diri dari orang-orang jahil daripada orang-orang. Jadi malam dan siang itu bergaul dengan ulama. Jadi ilmu agama meningkat siang dan malam. Adapun orang awam, orang jahil tidak perlu dihubungi karena itu merugikan, tidak ada hubungan sama sekali. Nah itulah hasil daripada thariqat Alawiyin Ahlussunnah wal Jamaah. Tinggal lagi kalau sudah tahu itu kita memohon kepada Allah sambil berusaha semoga rumah tangga kita menjadi Ahlussunnah wal Jamaah lain daripada ahli bid'ah dalalah. Wala syakka anna an-nasa mukhtalifuna fi din fi kulli maqam. Tapi manusia walaupun ahli sunnah semuanya, masalah agama itu tidak bersama, berlain-lainan makamnya. Orang ulama aja lain-lain makamnya. Orang yang mengamalkan ilmu pun lain-lain makamnya. Ada sama. Ikhlas pun macam-macam makam. Jadi fala budda min ilmin khusus. Maka tidak boleh tidak ada ilmu yang khusus dituntut untuk mencapai makam-makam agama tadi. Contohnya umpama tajwid. Sudah kita tuntut tajwid, baru kita makam ngarangnya orang-orang ahli tajwid itu. Harus mengetahui ulang makom yang lain, ilmu yang lain, misalnya seperti ilmu tafsir. Naik ulang kepada tafsir ini. Naik ulang kepada usul fikih, naik kepada fikih, naik pula kepada usul hadis, naik kepada hadis, naik pula kepada tasawuf dan seterusnya.
Tambah banyak ilmunya seseorang, tambah tinggi makam. Karena semua amal ibadah adalah terletak atas ilmunya seseorang itu. Orang yang banyak ilmunya, banyaklah ibadahnya. Sebagai contoh, kalau orang berjual nasi, apabila banyak ilmunya, maka macam-macam nasi yang dijual. Lamun ilmunya cuma baul sup, nang dijualnya nasi sup saja. Hendak berjual nasi kuning, kada bisa baul nasi kuning. Nah, lamun baulah nasi kuning ada ilmunya, nasi sup ada ilmunya, nasi samin ada ilmunya, nasi salik ada ilmunya, banyak jual, dijualnya nasi. Karena bagi ilmunya. Jadi orang-orang alim banyak amalnya, orang jahil sedikit amalnya. Nah, nafsu kita ini mengaku kita ini banyak amal, berarti banyak ilmu. Sedangkan Allah sudah menyaksikan bahwa kita ini orang bongol. Tajwid kita kada ahlinya. Nahu, sorok, balaghah, mantik, usul fikih, usul hadis, usul tafsir kada ahlinya. Jadi istilahnya kita ini berjualan, beramal kurang ilmu. Berjualan nasi sup, tapi kurang ilmunya. Lalu nasi supnya pahit, alhamdulillah. Tapi perasa kita penyaman sup kita sudah. Ini semua adalah tipu perdaya nafsu. Kalau banyak ilmunya, insya Allah amalnya walau sedikit tapi sempurna. Ya jualannya semacam-macam tapi nyaman karena ilmunya komplit, rarampahnya cukup. Rarampah cukup. Bola ketupat betumis tapi rarampahnya cukup. Nah, nyaman ketupatnya. Beban banyak. Naun juali tapi kadang nyamannya karena rarampah kada cukup, ilmunya kada cukup. Itu marahnya salah itu. Tapi nafsu kita mengaku ilmunya cukup, buktinya amal tambah merasa. Apa hasilnya orang-orang berdagang paling banyak kan? Tapi rarampah ada cukup. Kadang itu kali orang lalu rugi modal banyak terbongong nang kayak itulah. Kurang ilmunya memperbanyak ibadah banyak ruginya daripada udah. Nah, mudah-mudahan kurang di rumah tangga kita ini berusaha sambil berdoa meminta lawan-lawan Robi di sini air. Ya Allah, tambahi kami akan ini. Tentu saja ilmu agama. Fala budda min ilmin khas li kulli mahfuz. Maka mesti ada ilmu nang khusus bagi tiap-tiap sesuatu nang khusus. Wa huwa mahallu nadharil khawas fi haqiqatit taqwa wa haqiqatil ikhlas. Itulah pandangan orang-orang yang hampir kepada Allah pada mencari isinya takwa dan membenarkan keikhlasan kepada Allah. Hanya itu yang tahu dibaca ditulis, membenarkan ikhlas di dalam hakikat takwa. Ada kabar lagi dibuka lain daripada itu. Jadi ringkasnya takwa itu ada hakikatnya dan ikhlas itu ada sebenarnya. Oleh karena itu harus mengaji apa hakikat takwa dan apa yang sebenarnya ikhlas. Namun kada dikaji kita tahu oleh sebab itu Ahlussunnah wal Jamaah tadi tujuannya hanya dua. Siang malam berkumpul ulama supaya bertambah ilmu dan berjauh daripada orang awam karena itu merugikan. Kalau duduk orang alim, insya Allah setelah kali duduk dapat sedikit ilmu, lamun sijing di beban. Lamun duduk di jangan bukan jadi mendengarkan paling. Dulu zaman Guru Salman adalah murid daerah ke rumah Dede. Murid belum berpendek. Nyawa guru. Arah di tempat nyawa guru. Kenapa berhadapan dengan guru seorang yang ianya bukan banyak. Di kuliah presiden nyawa guru jadi. Kalau menghormatkan ulama itu suruh mendengarkan standar jadi. Kalau seorang yang menghina ulama, seorang ianya biar jadi mini guru, namun seorang menguasai rumah. Seorang yang bukan ianya, gurunya tinggi.
Kenapa ini jadi raja? Fa innahu siratun mustaqim. Hakikat dari takwa dan hakikat dari ikhlas, itulah sebenarnya yang disebut ihdinas siratal mustaqim. Adabku minas sya'r wa ahaddu minas syarih. Lebih halus dari lembar rambut, lebih tajam daripada ujung pedang. Itu yang disebut hakikat takwa dan hakikat ikhlas. La yakfi fihi ta'limul umum. Tidak cukup padanya. Suratul Mustaqim tadi belajar secara ringan. Kadang-kadang orang bertanam karait, hari itu ditanam, minggu itu memetik dengan anak-anak. Orang bertanam mangga, minggu itu juga memetiknya ada. Balla budali kulli juz'in minhu ta'rifun daqiq. Tetapi mengajarkan tiap-tiap satu daripadanya harus pelajaran yang mendalam. Apabila kata-kata mendalam artinya memakai waktu yang panjang. Coba kita kembali kepada yang dahulu di baju akhi, hai saudaraku. Lan tanala ilma illa bi. Seumur hidup engkau tidak mendapat ilmu agama kecuali 6 perkara. Saumbika tafsirha bibayani, aku akan menghabarkan engkau satu persatunya secara jelas. Zakatun wa hirsun wa jihadun wa bulghatun wa irsyadun ustadzun wa furujun. Zakatun ini kata. Zakatun wa hirsun lomba terhadap ilmu. Wa jihadun sungguh. Wa bulghatun ongkos. Wa irsyadun ustadzin guru mau memberi nasihat. Nah guru mau memberi nasihat. Waktu zaman yang kita syahidkan di sini, lawas masa. Guru Saman itu, guru Saman mulia, nang menjadi uyahnya di Darussalam. Nyaman makan kalau tidak ada uyah, nyaman. Terkenal guru Saman uyahnya di Darussalam. Limbahnya guru Saman keluar dari Darussalam, hamba ajar puluhan. Kadang-kadang mau ya. Berapa tahun jadi mengaji di Makkah? 11 tahun. Bisa tak meninggalkan Makkah? Kata musim panas ada apa? Baraan yang lainnya kata mencari senang tempat dingin. Guru Saman pada hendak meninggalkan perguruan. 11 tahun.